Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Yang saya hormati alena tomalebbita, Bapak yang mewakili Pak Camat. Yang saya hormati Bapak Lurah Tampang, Sitapat, Juli. Yang saya hormati para tokoh agama, seluruh alim ulama, adik-adik mahasiswa KKN, serta para hadirin dan hadirat yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan terkhusus kepada ibu-ibu majelis taklim dan seluruh hadirin dan hadirat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba ita makkonie dua ni aroane makkunrai. Alhamdulillahi rabbil alamin, walhamdulillahi rabbil alamin, walhamdulillahi rabbil alamin, nasaba ada syukur maraja. Simata engka ipangolo nennia ipakkoli. Tempaja naleppasa lillah, nennia engka ipabbati ri lalenna atuo-tuongeng linota. Mammagi-magi nawala palempui Puang Allah Ta'ala nasaba pammase nennia akkamase maraja ri gau engkata pada makkatenni messe panginrengengnge nennia agama sellengnge. Nassabari nato pada engka telongngi ale nennia sarinangngi nawa-nawa untuk hadir rosi ri bolana Puang Allah Ta'ala, degaga maladde iporennu sangadinna lolongengngi asalamakengnge ri wanua lino, annennungenna asalamakengnge ri wanua akhera matti, insyaallah. Allahumma salli ala Muhammadin nabiyyikal karim. Salawat massa lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkai maladde mangillau lao ri Puang Allah Ta'ala, nennia lao ri malaikat Israfil, mammagi-magi na alena tottonrengi maneng sussana atuo-tuongeng linoe, sehingga degaga nalolongeng umma'na asussangeng ri lalenna atuo-tuongeng linona. Maka patut kita bersalawat pada malam hari ini, nasaba engkana iparingati hari kelahiranna Nabitta, nasibawaini nasaba deceng, nasaba engkai Nabitta pura mangillau, riolo de napanjajiangengngi pole ri wattanna indo'ta, mammagi-magi naengka napassalamaki Puang Allah Ta'ala nennia namaseki. Hadirin dan hadirat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya ridi engkae hadere ri lalenna iya acarae, tujuni akkattana Puang Allah Ta'ala panjaji. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Pura de upancaji rupa tauwe nennia jingnge kecuali untuk menyembah dan beribadah kepadaku. Engkasi pada tudang ri lalenna iya onrongnge, namo mani mega makkipang, nasaba mapallai. Alhamdulillah, to syukur mammagi-magi naengka dua wedding yala rampe-rampe ri lalenna agamana Puang Allah Ta'ala, naengka wedding yakkatenni massa. Nasaba engka wita dua tellu tau engka natajeng. Engka ujanjiangengngi wenni riolo salawa. Salawa'na Nabi Isa. Dua sitongenna salawa melo pallepangngi, tapi taroni utaro siddi. Salawa'na Nabi Ibrahim. Iyatu salawa'na Nabi Ibrahim, pada itu salawa'na Nabi Musa alaihi salam. Enri wettu nibaca, ingerang ladde gurutta, pole Juppandang makkuliah, pas ewakka lao pesantrengnge, tudang-tudang nakkada nasuro mabbaine. Nakkada bainemu je, makkadaka cocok sa, tapi engkau nawa-nawai. Makkadaka, makkadaka iya lagi depa ulle patuju maneng anriku, apalagi ko mabbaineka nagenna natuju. Ada no panreng. Makkedai gurutta, De'ga pe mulolongengngi salawa'na Nabi Ibrahim sibawa Nabi Sulaiman iya engkae taroki ri Baitullah. Jadi pole Makkah, engka tu aja na dulu bacana, kemudian podang. Roki ladde ki idi pole Makkah na de tabacai. De talolongeng nasaba okki Ka'bae natempele tauwe, magi natempele, iyatu salawa'na Nabi Ibrahim lao ri Nabitta. Nigi-nigi bacai akkasiratu narekko purai massempajang subuh. 40 lalenna dalle'e nabukkareng Puang Allah Ta'ala. Bacana, insya Allah wani tema. Iya ko melo ikaji agamana Puang Allah Ta'ala. Aga narampeangngi Nabitta, "Likulli syai'in hasabun wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in." Tungke-tungke sewwa-sewwae engka maneng wettu ingngalana. Na wettu ingngalana ummakku naseng Nabitta antara 60 na 70 taung. Jaji, ri tomatoakku, accio memanni magguru pakkasiwiang, tapakanjaki ibadata, narekko nadapini 60na taung umuru. Bahkan, de wakkada iyaro bawang 60na parellu toma, nasaba namo iya malolo, nalatora kalama. Padani tau manre kaluku nalasi caddina, nalasi maloloi, nalasi tarunna, nalasi bakkae, nalasi marakko. Yo poko marakko tatajang memang aleta taddena. Iyanatu ampai maderri ta makkeda iyaro tau matoae kasi mega mopa de namelo tellu ri masigi'e, de namelo toba lao ri Puang Allah Ta'ala. Padahal manessa matoani sirupa mani natajeng. Iyatu idi maloloi dua mopa, iyako de to mate malolo, to mate mato. Iyako idi matoae, de na mate malolo, mate matoa mani, makanya cidi mani tatajeng. Na de napaja la kalamau ma SMS, nalai WhatsApp bolata, nalai manoranna bolata, nalai oraina bolata, nalai alauna. Apalagi ko engka di SMS-na, iyatu sigaru-garu mapute mabolo mulu. SMS-na itu, Pak. Biasa massaramu ko Pinrang, makkedaka, SMS-na la kalamu iyatu ko sigaru-garu mulu mapute mabolo nasa. Pura nubalas iya, Pak. Pada tapi ku cara kepala, kenapa lo kalian? Kaka namutik ko wajeta saner ita tapi ko pura ma SMS tanra dia tu. Tapi napasang itu tau panditata, makkeda de'tu namau bawa tau, Pak. Magi namega tau masiga maubang, narampe tau panritata makkeda salah satu lalenna namasiga maubang tauwe nasaba bainena maladde makanre sinna. Jadi, iya kongka makkunrai matanre sinna lakka ri sesena waramparangnge, sitai lakkainna. Iya kongka lakkai masiga maubang, pakacinna-cinna tu baine. Iya to wakkeda iya manenna. Nasaba malasai ulunna lakkainna nawa-nawai tinri nani sinang kana balanja. Aja mo tatersinggung ini, mau banget, Pak, sama tuh mau banget, sama matoa memang. Sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ke hadir. Iya kuliah hadisna Nabitta melo ikaji ri lalenna atuwongeng linota. Memang tona rekko igangkai ri lalenna umuru'na atuwongeng nennia sininna rupa tauwe, Engka memang totu sitongenna di lalenna agamata, pura nappaseng tau panritata 48 passaleng ri lalenna atuo-tuongeng linota mancaji mappesabbi ri lalenna hadapi yasengnge amateang. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampei haddese'e makkeda malasa Nabitta wettunna melo mate, sitongenna de' namalasa Nabitta. Itu adalah sakratul maut. De' nengka nakenna sitongenna lasa Nabitta, tapi itu adalah sakratul maut. Nasaba millauni matti Nabitta, iya'na mualeng sininna sussana sakratul maut e, aja lalo nagaga mualengngi untuk ummakku makkimunri. Iyanatu appai Nabitta na ipatottongi sininna sussana. Naekiya degaga lasai ulunna malaikat pencabut nyawa, sangadinna wettunna melo mutu nyawana Nabitta. Nasaba ipalaba Nabitta di tanah. Makkeda melo ko tambai umuru'mu atau melo no rewe mangolo lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Aga napile Nabitta, melo na rewe mangolo lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Tapi siddi masellu maladde rillau. Yang pertama, ummati, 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 ummatku, ummatku, ummatku. Yang kedua, wanita makkunrai, maladde tu millau Nabitta napassalama Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang ketiga, maladde millau Nabitta napassalamai agamana Puang Allah Ta'ala naulle berkembang. Iya tellue maladde millau. Iya ko engka tau mulle kembangkan iya tellue, jagaiwi makkunraie, nennia kembangkan ummae, piarai agamana Puang Allah Ta'ala, iyanatu tau sitongenna sibawa Nabitta. Kokkosso ri monri, mabbarisi tauwe, lampena lao monri itu panjangnya 8.000 tahun perjalanan. Mappammulai Nabi Adam lettu paccappureng itu lampena balisiknya ko yalaleng 8.000 tahun perjalanan. Iya lao banrenna itu 3.000 tahun perjalanan. Na tellu barisi yoloe termasuk iya te mulle palihara iya tellue. Jagaiwi makkunraie, kemudian najagaiwi agamana Puang Allah Ta'ala, nennia napakassingi ri umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya ko meloki tama ko tellu barisi, maka tasedding narekko barisi paccappureng. Tapakanyaki. Nasaba iyaro yakkattai asalamakeng. Ikaji sejarah kehidupanna Nabitta, ikaji dua tellu pasanna Nabitta. Iyanatu ampai Nabitta maladde narampeng sarekkoammengngi namaega sempajang sunna. Bahkan ri lalenna hadese e napasangi, nigi-nigi mulle pattettai sempajang sunna'na minimal 12 rakanna, 12 rakaat sholat sunnah ijama ri lalenna siesso siwennie, maka Puang Allah Ta'ala pura nabangungenni bola kusso ri monrinna matti, insyaallah. 12 minimal. Sholat sunnah rawatib, sholat sunnah tahajud, sholat sunnah duha. Nah, iya tu sempajang sunnah tahajud itu nakkeda dua apa rakanna. Iya ko dua rakang itu le jama dua rakang tona, nappa itambai witiri sirakang. Lakuttu. Tidak mesti delapan rakaat. Imam Asy-Syafi'i dalam kitabnya bahwa tahajud itu adalah sunnah Nabi delapan rakaat dan witirnya adalah tiga rakaat. Imam Malik mengatakan minimal dua rakaat. Witir tiga rakaat, bisa dua satu, bisa langsung tiga. Bisa satu rakaat, nasaba iyatu wittiri sirakang tellu, lima, pitu. Asera, 11, 17. Tapi degaga yang 17 rakaat. Engka jancinna Nabitta bagi yang mengerjakan 17 rakaat. Aja nih disampaikan. Iya ko tulle jama iyaro sempajang, iya ko massalawa ni ko masigie. Sirakanna sempajang sunna witiri ku iya menurut hadasi. Apa mega tu tau naseng tellu pa nappa jadi. Terutama pada bulan Ramadan, mega tau mappasigaru, iya ko nalai arua rakanna tarawih, bikkiri'na langsung dua-dua rakaat, dua rakaat nappa si mabbere selleng, dua rakaat nappa si mabbere selleng, nalai bikkiri'na langsung tellu. Cocok sa, tapi tania hitunganna pasanganna. Iya ko meloki pasanganna langsung tiga, itu empat rakaat, empat rakaat sholat sunat tarawih. Dan ini yang biasa dilaksanakan oleh Muhammadiyah. Itu benar. Dan memang juga hadisnya adalah sahih. Empat rakaat satu kali salam sholat sunat tarawih, kemudian witirnya langsung tiga rakaat. Iya ko dua rakaat salam, dua rakaat salam, witirnya dua satu. De'sa nasala, ko napasigaru, tapi iya makkaratte'na makkiro kanjang. Apa iya tu sempajang sunna e, Pak, tabbage. Engka sempajang sunna wedding makanja ijama ko to caidi, tapi wedding ijama madderu jama. Engka to sempajang sunna de nawedding ijama ko to caidi, harus ko mabbere jama. Engka to sempajang sunna de nawedding ijama mabbere jama, harus ko caidi. Salat sunnah yang harus dikerjakan berjamaah, sempajang sunnah Idul Fitri dan Idul Adha. Ini cocok bisa di. Tidak ada tau ngalap jadi gila. Yang kedua, salat sunnah yang harus dikerjakan sendiri, salat sunnah rawatib. Antara salat wajib sebelum atau sesudah. Dena wedding mabbere jama ya. Yang ketiga, sempajang sunnah makanja narekko to mabbere jama, namo jadi ini jadi to. Salat sunnah tarawih. Kemudian engka to sempajang sunnah makanja ko to jadi, makanja mato ko to mabbere jama, salat sunnah tahajud dan salat sunnah duha. Itu bisa dilaksanakan berjamaah. Supaya ke pesantren wonroi ya, Pak, Bu. Saya kembali itu jam 2 harus anak-anak bangun sholat tahajud. Sininna tama-tamana Allah Subhanahu wa Ta'ala yang hadir. Pokoknya kita menang monro keppi carana macenning ati tattongan sunnah. Ya, dilaksanakan dua tellu pasanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Liwat tu eganna nappasangeng Nabitta ri lalenna atuo-tuongeng linona, sarekkoammengngi nengka to mappakacari ale lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba pappuji maraja. Meloka tanaiki aga perbedaanna sempajang parellue sibawa sempajang sunnah. Bacana iyamo, niatna bawa berbeda sibawa penetapan jumlah pelaksanaan. Roko kiya matu ibaca, sujud kiya matu ibaca, bere sellengnge, tahayyae, iya maneng ibaca. Ini perbedaanna. Siddi pole ri Puang Allah Ta'ala langsung tetapkan, kemudian pole ri Nabitta, nasaba Nabitta to iya mate, polukki Nabitta. Makanya, iya kongka tau wajib ibawa najama, na dena jama sunnae, kemudian tuli lobi bang Puang Allah Ta'ala massompa, dena salawat lao ri Nabitta, lai ritta ri Puang Allah Ta'ala, menjadi ritta ri Nabitta. Na dena tama tae suruga narekko dena malalui Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya ko meloki tama suruga, mesti bersalawat kepada Nabi. Nasaba naissengi Puang Allah Ta'ala. Makkutana tu malaika'e makkeda, "Niga iyaro?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Takku." Tapi tanai niga nacciori. Makanya sininna rupa tau jaji, de gaga nabi nadapi manessa tama suruga. Tapi itu adalah menjadi pelayan. Makanya ko engka anak-anak mate, Pak, mabiccu, depa naballe ga namate. De natama suruga iya tu anak ko de natama indo'na. Makanya Nabi mengatakan, iya ko engka tau jajiang anak-anak tellu, namate maneng iyaro telluero, anakna tellu mate, na depa naballe ga namate, sijaminni indo ambo'na tama di suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Tappa mette siddi sahabat makkeda, "Pikkoni pija, ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "Magi?" Nasenna nappai dua. Makkeda Nabitta, "Namo dua." De makkedani Imam Malik, "Paccaloneng Nabitta." Makkeda Imam Syafi'i, "Nabitta nakhususkan napalarang ya." Pokoknya situ kan. Makanya ini, mega tu biasa ko amateangenni ana', liwe' paddina nyawana, liwe' sarana atinna. Syukur. Nasaba matu, wedding jaji ko maraji iya tu nana' e, tamai pasenna Nabitta. Wettunna mate ana'na Nabitta, yasenna Ibrahim. Mate Ibrahim, siriwani wae matanna Nabitta, mabicca karubanna ku wirinna kalabongnge. Aga napau sahaba'e, "Ya Rasulullah, namo de' pale idi terri mato." Makkeda Nabitta, "Iya tugasna matae untuk terri, tugasna ati untuk masara. Iya nacekke Puang Allah Ta'ala narekko de' ditarima ajajengeng." De' namarigaga tadi. De' namarigaga masara nyawana saba' papponi malaka. Tapi napakkalillah atau Nabitta. Binengnge de' namate anakku Ibrahim, alena sele mancaji nabi. Batena Nabitta. Pakkalillah atau. Nalabini de' namate. Apa iyaro anakna Nabitta yasengnge Ibrahim pada ladde tappana nenena, naiya nenena yaseng Nabi Ibrahim. Jadi iyaro Nabi Ibrahim pada tu tappana Nabitta. Naiya anakna Nabitta yasengnge Ibrahim, yampai naleng aseng Ibrahim, nasaba padai tappana nenena. Sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Iyanatu ampai maka ega tau mabbua sewa lao ri Puang Allah Ta'ala, pasrah makkeda iyaro iya ketentuanna umurukku, sungekku, purana ukkuru'ni Puang Allah Ta'ala. Jolo-jolo. Tabedakan antara umur dengan ajal. Beda tu kedudukanna umuru'e sibawa ajjaleng. Iya ko umuru ibicara bisa berubah, tapi tidak bisa diubah. Iya ko ajjaleng tidak bisa berubah dan tidak bisa diubah. Iya ko umur wedding berubah, narekko iya moki enni rubah, tapi dena wedding irubah. Wedding berubah, tabedakan. Wedding berubah, berarti niga rubah? Puang Allah Ta'ala. Dena wedding irubah, idi melo rubah. Tabedakan. Ajal dengan umur itu berbeda. Iya ko ajaleng, iza jaa ajaluhu. Terus narapi laporan. Tania umur, nateppu ajaleng. Indo'na Nabi Isa wettunna melo yolli mangolo lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala, mangillaui, "He malaika, pattajani cinampa." Engkai ro Nabi Isa lao tappa anre. Nasaba iyanatu nabi paling kajiasi Nabi Isa. Degaga nabi paling kajiasi pada Nabi Isa. Anrena Nabi Isa sulli daunni nanre. Natappa maneng sininna jukka-jukka wettunna anre sulli'na naiya nala napasipulung nappa nabuka. Itu Nabi Isa. Mappuasa Nabi Isa, kemudian Nabi Isa de nengka nanre narekko tania sesanna indo. Makkumoga ri anakta. De nanre Nabi Isa narekko de napura manre indo'na. Sesanna pa indo'na nappa nanre. Yopi di ana'e jolo ipatuju. Magi na sesanna indo'e, yako sesanna mo indo'e, de namallapperru iya tu ana'e narekko maraja. Makanya, yako meloki panre anakta, idi jolo simpu inappa tasimpu anakta. Aga ibaca? Tabacai salawa'na Nabi Isa lao ri Nabitta. Allahumma salli ala Muhammad, nabiyyika, abdika wa rasulika, nabiyyil ummi. Apa maknanya? Ibaca iyaro salawa'e narekko ipanreangngi anana'e anre, tapi idi pammulai manre nappa ipanre anana'e. Maega tau matoa yassakkareng ko ana'na. Maega tau matoa isalai ko ana'na. Maega tau matoa mappangewang sibawa ana'na. Iyako siasi mappangewang sibawa wijatta, iyamo tabacangi narekko meloki simpu dua-dua. Satu. Yang kedua, iya ko engka lakkai tiarradda okko bola. Iya ko engka lakkai tiarradda okko bola, tainung wae cedde, nappa tasesang lakkaitta, nappa tatinung. Aja mo tapitangngi. Iya ko siarradda lakkaitta. Iya kita bacana. Dua. Kemudian yang ketiga, masuk di Pak Guru carana, Pak, itu dibaca bawang. Apa iya tu ko kita tau ku pakkaluna ni madadi mawatang. Iya ko bacana magampang. Sinampa mua ini apa? Tapi pakkaluna mawatang. Iya ko inung wae, tabawai aleta lokkoro wae, nai male wae. Jadi iya ko nainung lakkaitta, idi sibawa wae, iya naruntuk mo wae lakkaitta, pasti minyakan. Na de gaga tau de naruntuk wae ri lalenna atu teman-teman. Iya mo bisa. Makkuniro cara pakali. Nanti mau pakuling to, paham. Jadi bengkak barak. Kemudian yang ketiga, gunana iya kongka lakkaitta malingeng limanna paddiri makkunrai, yarega engka lakkai mabessa paleppa-leppa. Iya ko matinroi, iya ko matinroki, toppongi okko sideppena, tabacai Alam Nasrah. Addongkongi. Ko matinroi, addongkongi okko seddena. Tabacai Alam Nasrah, aja mo taladdai, tawarrungengi dessiga tau. Nappa tabacai iya salawa'e, akkapitu. Nappa matinro. Insya Allah, pole paringngerranna lakkaitta narekko melo ipatinro. Oke. Nasaba takkadupa itu awanewe namadan makkana. Utaroang misi, aja naja ubahas maneng. Iyaro idi upakanni pekkui carana naitingkatkan ibadae. Aja sina tuli makkuamiro. Apa degaga tau sininna tau jokka manenni lo pamateangengnge, pabotoe jokka lo pamateangengnge, pappasae jokka lo pamateangengnge, degaga tau lo pasae, loni amateangengnge. Nasaba jokkana ajena tau pura dibilang. Eganna wae tamai ri wattanna pura dibilang. Eganna anre tama ri watakkalena pura dibilang. Makanya engka tau maladde lasanna itimpu ilaluai nasaba genna ni anrena. Tapi iyako laimpu sitama nasaba wae depa nagenna ri lalenna watakkalena. Iyatu impus e detu nappalampe tuna, mappakkenna tuna. Apa pura yukkuru? Mega tau mate, melo mate, massolla-solla ajena, depa nagenna jokkana ajena, tapi genna ni anrena sibawa inungenna. Mega ku tu tau makkeda engka tau natajeng, degaga tau natajeng. Iya ko meloki mahitung engka tau natajeng. Nabi Isa na Nabi wedding natajeng malaika'e, nappa nacabu nyawana indo. Tapi de natajeng. Nasaba engka memang toni pole malaika'e, iyanatu ampai wettunna icabu nyawana engkai Nabi Isa, paro iyaro anrewe nanasi, nappa nabere sellang indo'na dena nabali. Natongkoi anrewe Nabi Isa de nanrei. Nasammotoki indokku nappaka manre sibawa. Nadapi pura massempajang pura Isya. Nasaddoki indokna mabbere sellang. "Assalamualaikum ya ummi." Depa noto nasaba mate memenni. De nanrei. Tudang sanre tassolo Nabi Isa mangillau ri Puang Allah Ta'ala, aga-aga wedding upodangngi aja natasseleng indokku ri lalenna tinrona. Nasaba purani mabbere selleng na depa noto, yoko kapang ibu ko indo igorai, ipappadani ko anak. Masiri deni tau, maladde'ni tau Nabi Isa gorai yasenna indona. Makkedai, "Assalamualaikum." Nabi sallallahu mangillau lao ri Puang Allah Ta'ala ga wedding mupau. Na engka pangabdiakku lao ri tomatoakku, nasaba bere selleng na upau na ribu pada kalingu. Turung malaika'e, podanni makkeda deni gaga indo. Terri Nabi Isa, de nanre iyaro agagae pura napassadia, pura naniakanni makkeda de wanre narekko de nanre indokku. De nanre iyaro agagae, nasaba iyatu Nabi Isa de memang to gaga kasi waramparanna, lao mangillau okko padanna rupa tau, mangillau care-care untuk nawalungeng indokna, namo mantania tiap putung. Nillau, aga naseng masyarakat e pada saat itu, engka ga cari-cari mutaro ko nengka nillau. Batena masyarakat e lokko Nabitta. Tapi de' napatturennu. Sehingga engka care-care nalolongeng nawalungeng indo'na. Melo ilemma de' gaga alana. Nasaba aga nappunnai Nabitta, limannani sibawa bajujunna bawang. Tappo-, tabbingku tangngana. Tapi malaika'e dengan izin Allah, mappala limanna Nabi Isa, melo ka lemma ri tau matoakku, na de' gaga aga-aga ugoreng, sakkaraga ugoreng sana. Napettukangi pannina malaika'e, nagettengi menre, tappa takkea kalapong napatama indo. Ini pertolongan Allah. Makanya, yang keempat, iya ko engka tau liwe' sussana pappeneddinna. De'gaga wedding najama, de'na gaga na wedding napigau, bacai salawatna Nabi Isa alaihi salam. Purai makkareso de'gaga, gaga ipola, meloki manre na de'gaga anre ko bola, de'sa kadaga ijama nengka, baca ini salawat 40 kali. Insya Allah, tatajengi Puang Allah Ta'ala walai engka agaga nabawang. Tapi melalui pada terbatas. Dan namanya padi. Sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala yang hadir. Iyanatu ampai Bapak sekalian, maladde'ki napaseng Nabitta, tambai, tambai, tambai pakkasiwiammu. Aja na tuli makkomoro, aja na tuli makkomoro. Tambai, tambai. Iya ko tulle mabbere jamaah, bere jamaah ki nasaba jadi mettotu agana na ko melo ki lolongeng barakka'na Puang Allah Ta'ala ki bere jamaah. Iya ko makkita na masigi ko mabbere jamaah, alhamdulillah. Nasaba okki bere jamaah nuntu tattimpa barakka. Tambaiwi pakkasiwiatta. Idi makkunrai to tambai iya ko biasa mangaji kita suci mi surah, baca dua surah. Iya ridi aroanewe, aja tamappettu massikkiri, pangoloi ati lao ri Puang Allah Ta'ala. Idi makkunraie, tambai pengabdiatta lao ri lakkaita. Pak, mega tu makkunrai nappa isi adanna rasanya liwa ni gametena alena. Pada radio masolangi. Nappa isi mette lakkaina liwa ni ganna bicarana. Na iya tu atturuna makkunrai lao ri lakkaina, bikini wedding genne dua nuntu setuju engka ri leme Puang Allah Ta'ala, naituru setuju makkunrai ri lakkaina. Onro kanrena. Makana ipalaba tu makkunrai rubai ule'na narekko keinginanna lakkaina. Makkeda lakkaita, Pak, ini makkunrai naseng mani, iya lakkaita mesti logika te. Karena ini, Bu, aga makanja kita koro. Nakkeda engka koro nyonya maggari, ule'na tagari itu ule'ta. Iya, ko iya napoji lakkaita ko leko, iya ninna tauwe menre tapalekoi, nasaba alena mui pakke matu. Ko iya pa napoji. Narekko makkedai lakkaita leggareng annimu siwali, siwali namutaro iya todaro tajama. Atturu lao ri lakkainna. Nasaba lakkai mato nakenna batunna ko surga. Pokoknya sitongenna monro tanrena kedudukanna lakkaie ri makkunraie, tapi penghargaanna lakkaie lao ri makkunraie parellu terjadi. De nawedding makkeda mitau ri makkunraie ri lakkainna, nasaba istilah takut itu lao ri Puang Allah Ta'ala. Matturuni lao ri lakkainna nennia mappakaraja. Jadi, aja tamappettu tambai iya ibadata. Tiap hari iya ko pikkirita tanggal 10 mi paggenni 10, paggenni 12, paggenni 15. Aja na kurang, aja na pede lalino. Tatambai matteru. Nasaba iya tu ku itambai matteru iya tu sikkiri. Iya na tu nassabari, nawedding pede matanre kedudukatta, nennia pede maladde napoji Puang Allah Ta'ala. Iyaro maladde jalur. Kemudian, upasangi, iya ko melo ditingkatkan ibadah lao ri Puang Allah Ta'ala, nasaba engka nakke parellu bahasan makkeda, iyaro umuru'e wedding berubah nasaba magi. Eppa Eppa passala tubai umuru'na siddi tau. Nomoro siddi, paddoang. Degaga rubai ketetapanna Puang Allah Ta'ala sangadinna doa. Paddoang. Iya ko mangillauki lao ri Puang Allah Ta'ala, itu bisa diubah apa yang telah ditetapkan. Nasaba iya tu agaga tercatat di Lauhul Mahfuz. Tapi sebelum malaikat nala iyaro catatangnge, wedding narubah Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai umur bisa berubah, bisa berubah karena Allah, tapi ajal tidak bisa berubah. Kemudian yang kedua, wedding rubai umuru'e, iyanaritu makanjai attumaningnge lao padatta rupa tau. Silaturahmi. Nigi-nigi tau pakanjaki assisumpungenna padanna rupa tau, napalamperi umuru'na, dipupalamperi umuru'na pole ri Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang ketiga, amal jariah. Tiga yang amal jariah, maega tau mappangaji. Ko engka tau mappangaji, na depa natemma muridna nadati, wettunna makkeda Puang Allah Ta'ala jolo, tambai jolo, depa natemma muridna. Tali temma. Membangun menara masjid. Iya ko nappai sitangnga najama, namelo nakkeda nadati ni umuruna to kada jolo. Tahan, 10 pi najaja ro menarana, makkeda 20 pi natang. Tambai. Puang Allah Ta'ala tambai umuruna. Nasaba pelaksanaan amal jariah. Makanya aja tapaja massuka. Iya ko jaji masigi ta manarana si bagus, jaji manarana aja lekenna si bagus. Itu apa ya, ko sudah tidak ada masigi jaji, tapi tau mati tau. Jadi matona kau untuk masigi jaji, apa yang melo si jaji runtuh sih. Bagus si saliweng. Namuka kamu kumika to. Iyana tasselle panitia e, ibongkar masigi. Tasselle panitia, ibongkar masigi. Apa lihat ina puji? Masigi bawang ibangun, masigi ibangun, tapi ibangun jamaah. Iya mai. Masigi liwa lonna kalalo masigi onroi paddokkang. Watula pole maccarama melo podangngi asenna. Leppanga massempajang. Melo ni mangaji, depa nangaji, dah sulle de to nappa ngaji tettu. Sisenna laloka. Leppanga pura maddeni utama pun sejiji. Sejiji. Sini kita kata mari makko-makko ka masuk kiri tappa mat genrang. Tappa takkilang, kamu tau mata genrang, aku tamu ni rumah. Usaha jadi gampang magi na tedde. Lao bammi pe tedde, genrani na de. Sisenna pura massempajang mangaribi lao, tette genrangnge, mattuka nappa ni male sandala, tappengke lari, leo, nakkani tau mate. Saka, lissani, satu mate na, sabuni tette mate genrangnge. Saka, de nati lissani, tette bawang. Ternyata iya ko engka tau mate, tette to genrangnge, tapi engka to tette na. Nakku tette aga tiaro nai, nasa tette tau mangaribie. Nasa mate de gaga pa, nasa yang penting pura tette. Ternyata tugasna mattette genrang di bawah, itu na bang. Jadi siku massempajang mangaribi. Kaka taddeng barakkae madosa maneng tau ko siddi kampong, madosa maneng tau siddi kampong. Iya ko engka bolana Puang Allah Ta'ala de diseri, madosa ko siddi wenni. Aja lalo kapalapa. Iyanatu ampai ko engka lato-lato tu di lao masigi itu kurupi. Nasaba engka muppa lappa dosa. Iyaro parellu ripakajang. Aja na masigi e bisi bawang tu dipakanjaki, pakanjaki, marakku jamaah. Tapi syukurka dengan pelaksanaan animono masyarakat ko maulide, pelaksanaan acara-acara keagamaan, de pernah kawide masigi e sitanna. Kulipur. Alhamdulillah. Mudah-mudahan tania to tello naggatta. Iya tu tello ibu maccioni, Iya ko de tallolongeng tello, maega ko pammanu'i balu. Degaga maladde iharapkan ri lalenna atuo-tuongeng linoto sangadinna asalamakeng. Na iya ko meloki patanre palamberi umuru kayona, silaturahmi, doa, kemudian amal jariah. Iyaro najama. Mammagi-magi Puang Allah Ta'ala narubai siddi katatapanna nasaba alena rubai alena makkiboro. Iya pidi melo rubai itu mustahil. Tapi iya ko pole ni ajjalengnge nabawani malaika'e katatapanna, napabole, tidak ada lagi, dena nawedding diundur, dena nawedding dipamaju. Pattuka'na Puang Allah Ta'ala tanri tappa, tanri tappa. Iyanatu appai ibacangi tauwe la ilaha illallah narekko melo mate. Namega tau ibaca la ilaha illallah, napenre limanna. La ilaha illallah, napenre limanna. Pede namaki tauwe la ilaha illallah, tappa napanoi nako makkeda pak. Ternyata pak kandang. Iya tonaro namatu. Engka tau Juppandang, Pak. Wettunna maggolo Indonesia sibawa Malaysia. Adu dinasti. Gara-gara namate, tagal ladde i manuntu tuli sende-sende limanna tagang, nasaba sisenna de nasaba penaltina Indonesia, kemudian sama penaltina Malaysia. Penentuan sama si penalti Indonesia, makanya to langsung to mati. Gol ni nacappasi atutungan. Aja lalo. Agi-agi maladde napuji tau iya tu biasa nacappasi atutungan. Makana namo pekko batena tejjellokengngi agaga, narekko de memang namarepa nabaca, engka mawatang pattuju tau. Makanya tak boleh memang baca, ko meloki matinro baca la ilaha illallah. Engka si dongenna makanja pa ibaca. Pura nakanjani gurutta makkeda ko meloko makanja pikkiri'mu, ko meloko matinro, iya matotu ibawa lettu amateang, iyanaritu baca Asmaul Husna. Iya ko tahapala iyaro tabaca sebelum matinro. Iya makanja tu iyaro tutu i mataero. Tapi mega idi okko di sinetron monroki. Iparreng-parreng matae nasaba depa nalettu sinetron. Pas lettu tatutu to matae. Mimpi ketemu. Aja lalo. Siapa kan jadi? Iya ko nalai Puang Allah Ta'ala batengnge, nauddu'i nyawae, degaga. Tinroe tu adi'na amateangnge. Iyanatu tinroe tu bettuanna tapakkaja memang aleta. Makanya Bapak Ibu sekalian, upasangi, tapakanjaki nomor siddi, aja lalo talappessangi jenne'ta narekko meloki matinro, tabiasa tui majjenne narekko puraki buang hajat. Tadi ya kan, puraki tene, puraki jambang, akhirnya si jolo. Itu namawasang ya. Iya ni namawasa biasa ko meki matinro. Apa magari sia matinro, makanya ko pura majjenne. Kemudian, biasakan sesudah mandi, ajjenne. Puraki, pura sebelum bio, ajjenneki, sesudah mandi, ajjenneki, ko tajetta alena beliau. Nah, itu apa yang di ujung kita we, mannia, majjenne, ibissai jolo alena beliau, napa to majjenne? Kemudian, to mala we angka tellu di sala-sala udu'e, magi menurut penelitian medis di sala-sala tiga kali itu menstabilkan kepala supaya dia magampang nakenna sedih. Jadi sampai sala-sala ketemu dengan tangan kiri. Maka tanya tangan kanan. Ya, ke tangan kiri pasti gelombang energi listrik negatif itu ketemu dengan positif, maka nyambung. Ini kelima tahu itu bisa kacau, justru memperparah sakit kepala. Makanya Nabi mengatakan gunakan tangan kiri. Itu istimewa. Ya, ko siaki mabanta mapacci ulu madan matta bawang gue. Sebelum mandi junub, gunakan air tiga kali kemudian sala-sala. Nasaba langsung menyentuh ujung saraf. Kemudian, pura sala-sala, siram tiga kali sebelah kanan. Taboleh sebelah dia ketellu, boleh ya ketellu, napa seluruh batang kale. Pura seluruh batang kale, pura majjenne, pura bio, ya ko pura tagessa alena beliau waktu bio ki, ajjenne ki jolo kene. Ya ko de tonang ka tagessa alena beliau, Aja tak jadi. Upata pahani ku makkeda alena beliau. Aja na upatterureng apa makanre pahang roni. Malah ka pemakkunrai. Sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Jadi, kita 10. Kemudian, parellu sitongenna tapahang ri lalenna agamana Puang Allah Ta'ala, khususnya atuo-tuongeng lino, tamaladde narampungeng Nabitta, sarekkoammengngi namaladde si makkatenningi nomoro siddi iyaro takkatenningi, aja lalo nengka talappessangngi akoranna Puang Allah Ta'ala ri lalenna akoran atuo-tuongeng lino. Tapi dia, itu ampai pakkapala, Pak, jangan semua. Pakkapala Quran, nasaba itu pakkapala Quran, jadi matonang kena leppa Quran di lalenna sikiri, nasaba tuli napala. Jadi matonang. Iya tongeng minatadde narekko matinro. Moto ipakki nengngerra. Iya nengka pakkapala de naudangi tadde iya. Nasaba makkeda gurutta, iya ko makkapala Quran tauwe, na cau-cau pakkampi bembe. Sinampa bawang mulappa tappa madula. Mita ko anu makalelle tappa tadde. De apa na tappi biaya tappi lampa. Nah, iya tona makkokkoe, iya ko engka pakkapala Quran penonton sinetron, yakin dan percaya membantu ya. Nasaba panaru mega, iya tona makkokkoe Pak Tollo pasa itu cuku. Masalah itu tenga masalah. Apa iyaro biasa Jabal Tur sibawa Jabal Nur maderri peppisah. Apa mate nega makkokkoe baju kebaya, degaga pallatena, sehingga ada kelihatan pameran kuta. Engka manenni jenis merek. Aja lalo. Makanya ini lakkai, ko napake lah baineta iyaro baju kebajana, degaga pallapina. Tapodangi, "Eh, ma, tuju saya tu Jabal Nur sibawa Jabal Tur." Maka tu toli walliri 35 juta. Na tania tu bawang iya mita iye. Na iya mi melli. Tatutui. Apalagi ko pole di Mekah. Aja lalo, tajagai ini. Apaccingenna ibadah lao ri Puang Allah Ta'ala, maega tau nasengngi alena makkasiwiang nappa kacawe ale padahal jadi mabela. Siga niatna, menre i Makkah, nasaba melo ikokurang jamanna. Iya wettunna de nalao Makkah, hukumi mabissa penneng. Engka tau podang nasawe, de takkadaga pido Pak Ustaz lao to Makkah, kaka illau dong nasai, nacappu Pak dong lagi. Kaka magi naseng, 40 kasi di masa posisi minyak meni bawa de haddi. Makkeda, "Wah, maga memang ni?" Naseng, "Tania tu ya bawahan Pak Ustaz." Natulia lo pun kabut, natuli makkeda, "Ente ko sisitti, mabissa penne." Degaga tulia ni naseng mabissa penne. Jadi menre i Makkah, Iyami niga tu tau, Pak, iyami ko melo i menre Makkah na rajin lao masigi. Menre niatanna makkeda jokka di masuk rajin lao masigi, de ko paja, mesti aja ko de ko paja, mesti aja sapa ko bola tentu ko masigi tunda. Maka kaya jadi na maka kaya rapi mangaji ni magan, lama mana ni baju Pak melo menre Makkah menre niatan. Sisenna pole Makkah, nallupai masigi ko jokko meni botting. Nah, iya. Parellu ki matiga. Na makkeda na to make up ge Pak Ustaz, na liwa je suline wajah. Ajjenne memang ni apa make up. Tapi aja na makhluk syubhat tasuro make up ki. Sitemeseng makhluk syubhat. Tania aroan, tania makkunrai. Apa iya natunang kata tanai na sengaja nih baca Pak Ustaz, kulinda doang makkuro. Allahumma ghafir laha. Atau Allahumma ghafir lahu. Kakak kita Najwa itu napancaji Puang Allah Ta'ala. Narubai di alena, makkeda Allahumma ghafir lahu. He. Jadi lo mubaca. Apa mega to tu kau kalau tau mate ni de' melo cari sempajangnge. Nanti lagi tau gampang ni. Makkeda de' ko niatna magampang ladde, ko punya tu massempajang, ko mati massempajang ni Imam, Allahu Akbar. Tapi na takkeda aga niatna. Akkeda bani punya imam sempajang, ko mati massempajang ni Imam, iya ro nassempajang ni Imam, aga niatna Imam, iya tona ro. Magampang tu. Ko mai monri ni monro na kira pintu ni tatto, imang ni ko sina to. Kada bani ni ki massempajang, to mati massempajang ni Imam, Allahu Akbar. Itu ni baca dari kita. Langsung Al-Fatihah. Di sini Al-Fatihah. Alhamdulillah. Ya ko dewo Fatihah mati bawang ni baca pun untuk itu. Lettui Fatihah, Allahu Akbar, Allahumma ghafir lahu, dari Quran. Allahumma ghafir laha, dari kumakunde. Namun ini lo, aja na tetapun beda apa lah. Allahumma ghafir lahu, nama pun. Kemudian takbir yang ketiga, Allahu Akbar, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Selesai. Takbir yang keempat, Allahu Akbar. Aja na kata baca boleh kata apa lah, amma ko bawang. Nah, kira salam mana, assalamualaikum, assalamualaikum, selesai. Siaga jancina ko Nabitta. Niki-niki massempajang tau mate dijanci di siddi bulu ulaweng ri Puang Allah Ta'ala. Satu gram. Dia tu melo ceri siddi bulu ulaweng ri Puang Allah Ta'ala. Makkedai Ibnu Umar, "Ya Rasulullah, maga iyaro bulu pada Jabal Uhud?" Makkedai Nabitta, "Bikin pada Jabal Uhud, wedding jaji de mujama. Tapi lebih besar dari itu." Namagi mega tau de najama. Aga paloi te bombana, mabburu maka lampe, tapi bungo poro, baru ulaweng sappa. Manessai janci siddi bulu ulaweng, na de na tuli jama. Aja lalo. Apa terutama dia semakin rai. Iyanatu ampai makkeda Imam Syafi'i, salat bagi orang yang meninggal itu kewajiban bagi orang yang hidup, tapi perlu kita paham, aja ni dolo makkeda Imam Abu Hanifah namo de, apa tanya tu sempajang Pak Donem. Engka tu tau pemilu langsung kerja tomat di nak jenne, pendapatna Abu Hanifah itu. Apa makkeda Abu Hanifah ini satu sempajang sepuluh tahun rukun, engka sujud, engka rukuk, engka mattahiyat. Nah, jadi rukuk na tomat, sempajang tomat ini. Labu nawa ya dunia bawang. Massempajang tomat rukuk. Abu Nawa. Itane makkeda mamo rokok Abu Nawa. La tawe ni galak ni dosa nampai rokok. Ini kan ni. Itu ampai makkeda Abu Hanifah itu sempajang to mate doa. Ad-du'aul janazah. Tania salatul janazah. Makkeda Imam Syafi'i, iya kan sempajang, ipamulai ka takbir itu sujud, dari salam nang ka to mate, iyanaro aja na tak pengiman. Ya kok nggak tahu dia nak ini pesan dia. Apa engka matu tu pahanna Abu Hanifah. Apa engka tu sempajang 13 rukun. Ini perbedaan pendapat di kalangan para ulama. Tapi ini sangat sedikit orang yang mengikuti. Tapi ada yang orang kadang kata rujuk, dia mau tapi jago. Sama tiada ada jauh zaman. Apa ya kuliah tu melo ipalajoro apa ngewangannya di dapur agama. Tidak ada kurang. Dena tu massempajang, pappagewanang sempajang ini ya pengewangan. Sininna tau mateppana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala hadir. Kemudian, upasangi ri lalenna atuo-tuongeng linota, iyako melo ikaji sejarah perjalananna Nabitta, kemudian pasang-pasanna Nabitta, de nagenna wettu untuk bahas memang. Nasaba matu iyaro pasanna Nabitta, Pettana okko Makkah 13 taung, 10 taunna okko Madinah, siaga bicara massu okko timunna Nabitta iya maneng 600 taung. Panita, liwe'ni matuti kan. Bahkan kedo-kedona Nabitta, ampe-ampena Nabitta. Makkedatu tau ilarang tau narekko engka tau bercanda yarega, makkedani mabbonga-bonga narekko ki agamata, padahal engka sahabatna Nabitta, batena macculei Nabitta, iyanaro nasa Nabitta makkeda iyana matu sahabatku, ricawa tama suruga. Makkeda sahabat e mangge, nasa we engka nengka Iyana iya sahaba'e, macinna ladde i manre karoma, tapi degaga duina. Laowi pasae nappa makkeda, "He, nasuro Nabi Muhammad mala karoma." Okkona Nabi Muhammad matu melo wellinna. Nala iyaro karomae nappa nabittana Nabitta. Nappa nani makkeda, "Meki manre karoma ya Rasulullah." Makkeda Nabitta, "Oh, alhamdulillah." Nanreni, mattengngangi nanre sibawa Nabitta, nappa engka pabbaluna makkeda, lokko Nabitta makkeda, "Sianu dirham alina ya Rasulullah." Pakkeda Nabitta. Sasani. Jadi dia pale, makkeda iyaro sahabat, "Melo ka manre karoma ya Rasulullah, degaga duiku." Ya, pasti nawaja. Nawaja Nabitta, nappa makkeda Nabitta, "Iko namatu sahabat, tama suruga sambil tertawa." Jadi iyatu Nabitta itu namaladde, nanu to magala, makko to maladde, magala, makko de kecawa. Iyami nassengi Nabitta narekko nassabari to takkalupa ri agamana Puang Allah Ta'ala. Aja lalo. Iyanatu ampai maka tega gaga permainan domino magi nengka tau harangkangngi nasaba nakaitkan sibawa permainan Nardasir yang dari Mesir. Kemudian permainan kartu mega to tau larang nasaba itu membuat kita lupa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mega aji naludu wajujunna, napasang tongkona, napenre kacamatana ku linrona, nappa makkana ku balorondang. Sisenna ikala, nala sandala, napatada nuku ducilinna, hajji menre sandala, jepata ku ducilinna. Apalagi ko cantik jatuh mau ku ducilinna pikala. Ini tu perlu sunat. Tapi makkeda panrita, tidak semua domino itu diharamkan dan dilarang. Engka domino diperbolehkan, narekko lempaanna no ati kiri ya tetap duduk. Engka palaba iyaro, tapi makkedai alena pangulutta Hujjatul Islam Imam Ghazali, iya engka tau macapa lalo iri pekking sinampa mutu naggalere. Bettuanna iyana lalo ku ri tanah sisi, ku wirinna bulu'e, agu nalapponangi naggalere lebbi ri denai. Macioko ko pabbalu minyak-minyak, pasti materruko. Macioko ko pabbalu oli, pasti macarepako. Napaturi limammu ko bokae, pasti engka makkasi. Bettuanna iya semua tamai sigi agaga nawedding ko lesse, pasti engka lalenna napalesseko. Nasaba sempatni belli magala mappalesse. Tau mateppe lagi, tau mateppe lagi. Maderri palesse, nasaba sessekkamu tu ustaz e sudah maraja di setan. Lebih maraja. Nah, iya ustaz itu jihadnya yang paling besar adalah kesabaran. Magi wakkada, nasaba maega jamaah, tuli bacani sawwu sufufakum fa inna taswiyatas sufufi min tamam salat. Maega jamaah ikodang, luruskan, rapatkan saf. Man wasala saffan wasala Allahu ta'ala, wa man qata'a saffan qata'a Allahu ta'ala. Demo panangkalinne. Sisuri massempajang sunna mawattu, sisuri manila tabu siji mawattu, makkumi matti tau lino. Tu sipangajang kita. Tapi makkedai Bapak Profesor Doktor Nasaruddin Umar, naseng harus memang topa tu engka je tau makeddo. Makkeda magi Pak Prof, naseng iya ko degaga tau makeddo jakku paccarama. Ina tu ampai wija-wijatta pasti engka ko tu dena meppo dang ada lagi. Namo maga kanja'na wija-wijatta pasti engka ko tu sidi daya. Makanya itulah yang menyebabkan kita memberikan pesan-pesan. Nasaba naelorang di masjid Puang Allah Ta'ala tu mabbere pesan-pesan madeceng. Pasti tongka, iya tona tu kongka anakta mega ko tu to iya majae sipa'na maladde na banci. Padahal iya tu anakta majae sipa'na laleng nataro Puang Allah Ta'ala nengka wedding pakkasiang. Iyaro tarekero, de tu gaga tusso. Mega pu to nakong kanana na betta parinung ni madani, de tapattuji, nabi-nabi de nulle passalamakaneng na. Iya tona ro tantangan. Iya tona ro tantangan. Pasti tu engka. Lakkai mappakere-kere nengka ni masuk. Baine mappakacai-cai engka ni masuk. Pasti iya tu engka tantangan ri lalenna atuo-tuongeng linota. Makanya, iya ko meloki capai kesempurnaan hidup, degaga talolongeng ko ri lino tatutup ri monri. Iya ko meloki capai ketenangan hidup itu bisa, kesempurnaan tidak bisa. Ketenangan wedding. Kega yaseng, iya ko engka sussa, hadapi dengan kesabaran, pasti matenang. Itu sudah sempurna, kesempurnaan hidup tidak ada. Yang ada di hari kemudian. Apa niga to makkeda melo ka sempurna, de gaga. Engka tau matanre inge'na, makanja dossirinna, mabolossi. Tapi iya ko tolli baine, tapi iya mo makanja, tetapku, aja ni majae, ora penya. Kalau dari ki, aja ni ya betul, irani. Nabitta molli baine ya Humairah, wahai yang kemerah-merahan pipi. Kanja'na panggilanna Nabitta. Jadi ro baine tapi iya ko nakko penyai, natiru docilinna, maggantulu ulunna, maggani topi, kasassa kega makanja, iya ko bisina makanja, wahai istriku yang cantik batiknya. Iya. Apa de tu gaga iya ko makkunrai isanjung, iyanatu ampai makkunrai, napalaba Nabitta untuk iballe ri sesena. Sanre itu di desanya, Pak, mila itu tu makkunrai macinna maneng melli rupa-rupana. Napalisi, napalisi lakkainna. Wedding palaba ni mabballe di arame. Palaba si mabballe. Tenang muki, sabbara muki. Insya Allah, engka pada lekko mattarima, mattarima pamatu. Kupure terima kita kau. Pak, ini itu makkunrai makko. Ya, ko melo makka majari, sata pernah kuda lakkainna, Pak, tanggal aja ini wajari kan. Sisenna pakenna lisanna de napau-pau. Makkeda lakkainna panna ini lisanna nasecappu ni. Iya maneng ni. Maega tu, maega. Maka kalau Bu, apa itu pembicara akan laleng. Sininna tau-tau Allah Subhanahu wa Ta'ala yang hadir. Iyanatu ampai sitongenna tuntunanna Nabitta ri lalenna agama. Makkedai tau panritata, uwaitu temmetti ibahas narekko Nabitta melo iranti. Pede ibahas, pede macinnong, pede ibahas, pede macinnong. Pede ikaji, pede muncul di kesempurnaan. Tapi iya kepada rupa tau, pede ikaji, pede muncul di kesempurnaan. Ita jare. Pede jaga pede tau itu pede runtu kekurangan. Yoko Nabitta pede ikaji, pede nampak kesempurnaan. Iyanatu ampai, innamal bu'istu li utammima makarimal akhlak. Okko memang itu sitongenna Nabitta nasaba akkacuereng sukku. Jadi metto gaga, iya to melo iya kacuri ampe-ampena Nabitta. Nyawana bawang Nabitta bettuangenna sara ininnawana Nabitta, akkatimunna. Iyatu Nabitta ko mabbicara, iyatu nangka nako mewai ada tena ini, bisa dinangka ini. Tapi tiap putara watakkalena Nabitta ko ini. Iya ku igorai Nabitta watakkalena ini, memang napagiling ulunna mako. Siaccora watakkalena batena hargai tau. Nappa de nabbicara Nabitta narekko de napacukupi matanna jolo. Matiri Nabitta makka uttuna narekko tudang siurong sibawa sahabat. Matiri Nabitta makka uttuna. Yopi ko to makainga cara to matinro. Ijenre uttu e. Tapi kan ini tuh tak di mana Nabitta tapi ini tuh dapat mata kopi namanya. Itu apa ini? Apa aga na goreng ko cappu ni ulinna. Sininna tau-tauanna Allah Subhanahu wa Ta'ala yang hadir. Jadi, iyaronna upasang siji bawang sempajang sunna, sempajang terakhir, Pak, nasaba boleh lebih nak jam bicara. Engka sempajang sunna tajama, najami Nabitta, de natomate, najami mangaribi. Sempajang sunna dua rakai yolona sempajang subuh, tapi panguppuna patang. Alam nasyrah sibawa alam tara kaifa. Nigi-nigi bacai alam nasyrah sibawa alam tara kaifa di dua rakaat salat sunat sebelum salat subuh, najamini Puang Allah Ta'ala harang ni mati ya nadati mati. Maka tekko ni ko nadati ajjalenna, nallupai matto tau de pake. Nallupai. Demi toni perdengaran. Makanya Pak, wani riolo ukurangi, ya ko melo ka jokka melaksanakan sholat sunat musafir dua rakaat, purata mabbere selleng. Tapangoloi ulutta sebelum ileppessang nappasa'e engka paddoangeng ibaca. Iya ko iya tabaca, iya mato nabaca tae ko melo i menre Mekka, de namasuk ko Mekka nengka tae. Pura najaji to perkatakan, nasaba hadis qudsi dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu dalam kitab, engka kitta biasa ululungeng Pak, dan saya mencari sekarang nanti dengan turun. Nasaba pura ini ngerasa nanti naparewa. Iya, kitab itu adalah gudang rahasia. Jadi kitab gudang rahasia, okotoni ululungeng tungke-tungke salawat. Na de naparewa tau nasaba Islam makkeda ko tau minra, bo, ya ko engka tau punna bo natinra tau banta, tapi maladde si banta, kaya dari ko minra bo naparewa. Jadi, paide naparewa, aga dibaca, Innal ladzina farada. Kan kali ini, innal ladzina farada Qur'ana. Tapi cara apa baca? Ipakkalu innal ladzina faradal Qur'ana. Ipatami okko watakkale. Kurang ero nama guru selleng. Nappa ipangolo assiting ri melo ibawa, aja nakabo selesai dulu. Apa iki dijanjikan mabalik aku pala, insya Allah, ini mau kita taruh. Mamagi-magi na barakka, mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mamagi-magi na barakka, iya acara saya nak sabatnya berdoa sama masyarakat. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم اجعلنا نورا ونورا في قلبنا، ونورا في قلبنا، ونورا في قلبنا، ومن شمالنا نورا، وفي كل جبالنا نورا، وفي كل يميننا نورا، وفي كل أعمالنا نورا. اللهم اجعلنا نورا على نور. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام، وإن الجنة دار السلام. تبارك ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. آمين، آمين يا رب العالمين. آخر الكلام، والله الموفق إلى أقوم الطريق. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.